hvað er alvöru vinnan þín? Svona, því að venjulega vinnan þín. Það mjög algeng spurning. Það mjög erfitt þegar maður svona sjálfstarfandi að gera mikið af plönum. Veist oftast kannski ekki fyrir en í byrjun ársins hvað þú ert að fara að vinna á árinu. Svo ég að taka master í hagfræðileginu. Ég stofnaði varasjóð í fyrra. Það var markmið fyrir 2010 sem að allt svona aukalega á að fara þangað. Ég ekki að segja að það gera það alltaf. Ég held að maður verði bara að byrja einhvers staðar, byrja á 1000-kallinum. Ég heiti Katrín og ég dansari með áhuga á hagfræði. Það ætti kannski að vera öfugt. Ég veit ekki.